Futhi ngiyaxolisa mfethu. Futhi ngiyaxolisa mfethu. Futhi ngiyashaya isenkingeni mfethu. Yebo. Mfethu. Ngicela mfethu. Ngicela. Ngikushaya. Come on. Lama. Inazisto ku Deus os landros. Abana bana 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 indaba wathi baridayisa ngoba double wiki double increase ora gore increase ubikile ba ubona ukora mkhila kontara bat so taman ufikile da go pha hampa damana nebe kuno ko phara yana mara mfetho bo tshwile we bolwe na bone rite na kwela re fetso mo phara daman ko boja gape le wena plan check na wa re teng daman to wike ke na wa re tene na ngwana shana na tinya ka tengwana ne fetho ai na dililo man abona mata ngare go ngatla daman dabo anura motsena ma amfita ke chabeselo fe Yesalanise kamba siyobona lelo. Yesalanise kamba siyobona. Ibona linjalo. Oh no. Yeah. Go now. Awona jonga dimethile. Ke monate. Bona de brasa ka bang stiri mo kila ka tsho. Bona ke jotrapa lam. Jotrapa da boyre marni dile mawan. Bona lam ke na mas. Ya. Bona da boro ko pala tsare. Ya ru pala tsare. Yo. Ke staff mutanga. Oh, ntanga. Tshware ka letsogo itse motsore mfana bona. Awu watle yi. Tsho bona tlolisela ka we. Ya, bona ke staff. Bona ya trapa da boy. Motsora a disneyise. Tsho. E beta tha. Bona ena di base mata staff. Staff. Le majita. Sure. Yeah. Mfana bona. Wait.
Bayekileni ntwana. Sure. Phana staff ehalekile sompitho hayibo wazi wangijabulisa lo muntu ngishada intongo hayibo ngishada intongo lo mfana lo yazi uyazi vele mina ngithanda into enje ka yazi vele hayibo vele ithi isigibeze phezulu izilabele senthathu same place Yabona mara izinto ezinye ezikanje awumele ukuthi sibheke izijini amara lesi uyazi sokubhema sonke staff boy lesi staff lesi uyasibona vele siphathe ngibani nobani simngani yangithola hamba fa bar baba sivayani kanti wenzani Besenzwile ngomjito kuloma khona lana emkhaya awusebhene nithulile nedinkinga ngakubulala ukufaka endlini uyakuthochara imbambo uziphendula igataro ufuna ukumbona ukuthi unjani leyo fengi zone izinekezi ya on izinekezi leyo fengi zone izinekezi ya on